ตอนจังไงนังยังอับเมียนไม่เห็นสลายไอเห็นเต้ปัตย์ยงเปลี่ยนอมดีไอยังยังบักแบบสายวิเปลี่ยนทำนังจังบุษบับยังอับเมียนไอเห็นที่เต้ผัววิเมียนตายเอายังหยดดังปีเกิดหยดดังปีคาเฟ่กับคนนั้นระเบียบดาวน์โหลดระเบียบดาวน์โหลดยังมันเปลี่ยนหนึ่งอ๋อยังเปลี่ยนมันทำซีดีอันចឹងឯងខ្ញុំបរៀនដោនឡូតហ្វាហ្នឹងហើយខ្ញុំចូលអាប់ដេតហ្នឹងតោះអញ្ចឹងបូតសាររបស់យើងហ្វារបស់ខ្ញុំថ្ងៃមុននៅឡើយនេះអញ្ចឹងខ្ញុំអត់តន់ផ្លាស់បដូរទៅណាខ្ញុំដូរតែលីងCES វាហ្នឹងនេះអញ្ចឹងខ្ញុំបិទ CDN ប៉ុណ្ណឹងសិនហើយខ្ញុំចាប់ដើមរានមើលថាបាត់ file ប៉ុណ្ណឹងបាត់អា link CDN ប៉ុណ្ណឹងវាវាចាញ់រូបរាងមកអញ្ចឹងអានេះពេលដែលអត់ style វាចាញ់អញ្ចឹងណាតោះអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមផ្លាស់ប្ដូរវិញដោយlink ទៅកាន់ file អញ្ចឹងយើងមានបាន download ទុកនៅ file របស់ bootstrap ចូលក្នុង website វាមកនេះយើងបាច់ចាំខ្វល់អីច្រើននេះខ្ញុំចូលកន្លែងដោះឡូតមកអញ្ចឹងដោះឡូតវាមានអីគេវាមាន compile file ហើយនឹង soft file អញ្ចឹងយើង develop យើងបាច់ខ្វល់ពី developer អី soft file វាធ្វើពីណាទេយើងគ្រាន់តែត្រូវការប្រើអញ្ចឹងយើងកុំស្មុគស្មាញយើងយក compile file មកអញ្ចឹងចុច downloadតាមណាហ្វាវាទូចដែរទេអត់ឆរនេះអូតោះអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមបើកមើលអញ្ចឹងពេលដែលយើងដើមបានហើយវាជាសិហ្វាអញ្ចឹងយើង extract វាមក extract យកហ្វាក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុង folder ដែលយើងដើមឡូតមិញហ្នឹងវាមានចែកជា2 CS1 និង JS1បាទឥឡូវយើងបិទ file JS មិញអើបិទ file CS មិញអញ្ចឹងយើងមករក file ហ្នឹង file វាមានច្រើនអញ្ចឹងបើសិនជាយើងគ្រាន់តែចង់បាន style បានអីមួយចំនួនទេគឺគេយក file bootstrap.min.cs តើតើមួយ file នេះវា support ការងារផ្សេងៗគ្នាប៉ុន្តែចំពោះ file នេះគឺមានសង្កទាំងអស់លើសតែ file map នេះមួយឯង file map នេះតកតងជាមួយនឹង style drop down អីទេ style លើកមុនវានៅខ្វះ style drop down តោះតែយើង add a map នឹងចូលតែឥឡូវហ្នឹងដូចជាវាមានអស់ហើយនៅក្នុង file មួយនេះអញ្ចឹង file មួយនេះគឺ content ទាំងអស់ຕົកនៅ style ទាំងអស់អា file ទូចនេះខាងតែជាផ្នែកទូចនៃ alpha.bootstrap.min.cs ហ្នឹងទេអញ្ចឹង file ច្រើនយើងមិនចាំ link ទៅទាំងអស់យើង link តែ file.bootstrap.min.cs យក file ហ្នឹងមួយទៅដាក់ចូល folder របស់យើងអញ្ចឹងតរមើលថា folder យើងនៅណាយើងបើក folder add ចូលហ្មងទៅអគូដារបស់យើងយើងទៅរកខ្លួនឯងមកថានៅឡាញាគូដារបច្ចេកយើងនៅក្នុង source code ហើយខ្ញុំដាក់ចូល file CSS អូបានហើយអញ្ចឹង file bootstrap.min.cs ហ្នឹងយើងអាចហៅប្រើបានអញ្ចឹងចូលមកមើលបច្ចេក structure របស់យើងវិញមានអា file ទាំងអត់មិននេះមានបាន filebootstrap.min.cs ឥឡូវយើងបានហើយយើងត្រូវ link មកសារទៀតព្រោះបើអត់ link វាអត់ស្គាល់ឯងគាត់តែមានក្នុងបច្ចេកនេះ link ដល់ទៅ file CSS គឺយើងប្រើ link text ហើយ address មកទៅកាន់ file អូខេឥឡូវខ្ញុំគាត់ទៅដល់ file CSS ហ្នឹងមក style វាមកវិញអត់តែយើងបានមកវិញធម្មតាអាហ្នឹងយើងផ្លាស់ប្ដូរហើយវាអត់ត្រូវការអ៊ីនធឺណិតអីទៀតទេតែសាយគេយើង link នៅខាង file ហ្នឹងឯង
chung vi lên thật cả internet đồng bài xa và đón bụt sếp bởi xin chỉ liên tên xin đi ấn pha xì e cả đói chi e cả đói bởi xin ọt internet vi thật cả hột khơ nhỉ hùa pha thằng ấn cứ tụng nó lên internet bởi dương ọt internet tụi bây chỉ dương miên liên xì đi ấn cả đói có vi ở xe hột nghĩa score là chắc bởi dương liên nó nông lô kho đôi nhau phải hai mảnh ai đừng chui ai performance website bởi dương hiện lừa để xài kế cặp và thói cá access thời gian internet chẳng bạc máu vì áp thời gian nó loading spy ai toàn khổ về anh ấy miền máu sẽ mỏng à chẳng anh ấy chỉ quân phải giỏi mỗi đài hay link tài pha gì ấy áp ngôn này sẽ về mẹ đôi like và reclass thử add máu ở link gì để ăn được sai chiêng à add máu được sai kế dân áp thời gian chờ này test library nó viết thùng chẳng thôi phải chết dương lộ ta ní o thì à ní pha với tôi thì thì để ăn thì ta chỉ link fan cho nên ta download fan xong đó download fan bụi xe bắt thì download fan mà xong đó hay dương thì download fan bốn mạch dù mẹ nhưng mà chị đang hát mạch lên cho fan đi buồn nó thôi cái gì đang làm thang mỗi xe tư fan lên internet mỗi ở xe local dường họ bây giờ làm load ban hay extract tới khơi miên fan xì ở folder xì em mỗi folder chị em mùi chẳng phải để dân khơi folder pi nắng nhưng cho xì em á hay dọc fan bootstrap dot min và xì em nhâm dọc một nặng là này đã cho vật chất bao giờ chẳng vật chất bao giờ do pha năng mà đại má hai dân thời ca linh thì nhâm linh châu đấy từ xa ấy nhâm ôn nè
nông nông phu đã xì em bao nhóm vì miến bột sạn nông hai liên mà cầm liên xì để ăn hăng liên pha phong đi pha dân trái hay nhập đô lên nhỉ pha dân mây hiền trái này nhập đô suy để ăn tới chia pha lọc hòm nên nhập bật là lời hay nhập linh linh lọc hòm bao giờ linh thì căn pha để dân ổ đại này miền hai bạch xem do cái lấy dân reflect pha xì hai lấy dân từ reflect
file bootstrap JS hay nâng jQuery thông tự đó hăng khổng nì chẳng dân thờ replace mà vĩnh dân thờ replace file bootstrap này sẵn của cái via download mà nhớ cứ việc ban pha chị em mà tập mơ thay chị em mình này khá chân chị em via miền tập bộ pha bụt xe bao via thế chân nơi chơi của ri muối hay nâng pha proper chân từ đầu còn lại sẹn chân nó nâng nâng vì ai tay pha bụt xe đặt min đặt nhưng giờ đặt min đặt chị em được nhé chân dương từ copy đã máu mở dương miễn phụ đỡ cho em miễn tế dương bậc cao phụ đỡ mà má và dương miễn gặp ai đá nhưng bậc cao phụ đỡ phụ đỡ cho em hãy ổn đạn phụ đỡ này. Chúng ban pha bột xếp đọc miễn là cho em từ mơ directory dưỡng miên nữ miên này chê e bao dưỡng miên pha nên mùi chân dưỡng pha đô ví ở đây chân đô đô tài linh đi tế nhưng lục http anh em á tập mơ dưỡng trên directory được nhỉ anh nào hai mươi tiết jQuery à lỡ nhung copy link nó không lý hay nhung vô tập hai lơ ở browser đập bấy thì vô code về màu chấn dương châu ở browser má chấn dương ban khơi code tận on hay hái dương control s đập bấy sale vô file nữa thì sale dương sale đạn lại nhé seller ở cho chị em bao giờ nữa xem 20 tiết cư dân tờ đó khoan đi một tiết chân copy chủ ở lần này hãy dòng một thang hả hãy xem á việc đã cho làm bạn ta chẳng dân ban hỏi dân chập đam đô linh đô thầm đi má chị ấy học hờ 20 tiết pha chê của đi mánh mấy nhầm đã pha ở chung một chiếc s chuộc em là nào chẳng ta đi ném sân ta đi ném chung một pha mánh sân chế worry lại chọn cho mua việc mua ở PC đi chế worry 4 3 1 đó mình mà còn lại những xe pha phân nắng copy nó hay dân thay ca lình thay can JS hay nhấn file mình okay. Dân để play ban local file ấy chứ nhưng ta mới và save in data thì nào ok cho mới slide đá bị đà ok sắp làm form á chắc là pha pi mới jQuery hay nâng proper dọc dù ở với một hàng lớp ra sẽ lấy xe dọc mà anh đi việc đá để xa tay dương thì dương liền bàn ấy xem slide dương đá này ta đo pha mà anh bảy nhí máu dương đô bình copy dù ở với hàng lớp ra sở hay xe dọc mà
nhưng nhóm viên cái làm xe cậu bạn ấy cần tái thì lo vì không bao giờ thì ăn không sao mọi người chắc nhất do ăn không nhiều nhiều cuộc xét tập liên tập chị em thì chấm và em thường xuyên tập chị em cứ thở script take tập bay lên ta cũng thở đình thử của một bộ script tập via read code script tầng on nắng tay chỉ như bàn khi score code và thở link via nắng bỏ phải tới station tiếp tập bị bỏ tới bộ script with animation with action. Thank you.
Chắc phải chạy nhóm miền sạc chờ, miền HTML, miền ảnh mê, miền JS, CSS, miền mà sạc. Directory bằng nhóm miền CSS, phân. Bây giờ lưng bị khéo ở chỗ này. Hay phía chờ anh phải chạy kê dòng mà nạc lòng nâng này, chạy đai nạc bị khéo này. Chắc dân làm theo nghĩa tha âm đi nắng vi kho cho mùi nắng bụi xa nhạc mạch. Chắc dân trang ở dân chè phở front end framework chở mến chè tạp bụi xa bì. Ở dân phần sập âm đi mùi tiết website xem xét đối chìa xin mật tích mê tử liên láng ở dân chè phở. Phụ phụ ảnh nắng có chìa bụi front end framework này. Càng nghe khác bụi xa support chở ưu tà hoa thang website dương phở Spring ngay chẳng tầng. Chẳng Spring phở mùi bootstrap xong một phần. Anh chẳng tầng. Ờ, xin mật tích. Support cho mùi sẽ kể bởi xin cho dương hiển lên website. Vì ai support mùi xin mật tích được comment thử lại. Chẳng dương tìm đi ở dương trái trởn. Ta trái năng mến hai tầng côi hiển, tầng côi trăm xin tay. Dương khoảng tập 3 website kế, dương trái phở.
chắc nhóm bởi riêng dân ở chế anh bị instruction bóng viết là việc hở hai dân thử xoay dô vì chùm lại xâm khăn bóng front end framework mùi mùi ở lời ưu tử hôn ha bột sợp dân anh hiện hồi ta dân đăng tha chùm lại xâm khăn đây dân thử chế thử chấm ọt cua plate chùm lại ai kì đây đang dạy tha ọt miên là nấng bột sợp ọt miên trên style ở dường cứ liên tới căn phá gì ở phía thầy hai mối tiếp dân trẻ liên phá dân đăng ấy phần tá dân ọt đăng tha họ chọn ban responsive thử dụt đăng tì ấy vì kỳ rịt bao viên miên phần mạng miên thẩm đập phí hai dân chọn ban ọt viên responsive từ tam tì vái cứ dân thở ạc lại kế call as ấm ấm đi LG HLA nào hai dân trong ban phần mạng thở lắm dân chạy tam lệ nhân màu thơ mách cầm ai lỡ đọc đọc vì chân chừng nói xâm khăn viết tập phân năng này hai cầm phôn lắm ở miền ấy vừa bài cho tập copy code hạ màu tập phân năng tổng chân dân mà mơ âm đi vinh âm đi sợ chân mắt âm đi bootstrap.com up hơn get bootstrap.com thế cứ âm đi bootstrap.com lực Friday đi cho tài năng cao sắp kia rồi nhưng xong chẳng ở hạt ấy nhưng dạy tha anh ấy cho tài lại đời xa tái vì ọt free đẳng ọt đôi bụt xe với nhé chồng bố âm tí component class vi lụa kì hạ tha component pro chẳng ai tập bộ component pro rồi có template pro media mấy nắng premium template kì hạ template premium component kì hạ component pro chắc là nó cứ bị lụa chứng dân thở ca tên lại xanh vì vía vía lụa chẳng hạn trong bột sáp xùa chứng kề hay bao nhiêu dùng chứng kề để sai cái vía vía mình thay sát này nè tế không phôn nên vía cái lại clap out sát này còn tế vía free đẳng ớt không phôn nên vía template của vía free chẳng thế cho developer cho chất ác của cho chất là free chúng dân một cho chúng nói từ bố đại dân bằng một đoàn ý dân khơi home page bao quyền chúng bây giờ đã chép hợp website kế chúng dân mơ cái lại ní dân khơi thằng cái lại kia nè cái lại kia ní via miền này kế liền lấy áo thành thân component means xem tiền means free template template viết free đấy bạn tải free bạn tập phần mềm này kéo về nó viết lụa tặng anh premium template chứng chúng nói nằm bom một phát đại dân thời khác cứ link gì aviation chứng dân tập link aviation má chúng ta slash ông tí xin đi anh chẳng bởi dân ở school đi tế dân ai search ở âm tí CDN mà ủa nó không website viết được chỉ admin tổ bài link ở dân trọng tâm mà người dân search luôn này nhé chẳng dân search âm tí CDN nó dân cho bạn ta lại như này chẳng dân bạn link tầng chẳng chồng cua ở âm tí còn mình tích đá developer bóng phía chân dân do cả mùi nha các bạn này version trong khối phía trở after step 1 chân dân do thẩm đọc ít bài này chân dân copy mà bài trăm select all thấy copy thì tọc nhóm chắc đang bật ca ở pha thầm là đại mà đại âm đi đó đây thiềm ở tạ trong dân ban pha bao viết từ xe snatcher với má hai link viết đã nóng nóng hết công trở làm link nóng bỏ đi à lấy dân ban link này hạt ấy viết lơ ở bootstrap chọn pha mẹ bootstrap hơi tầm mùi trong dân mà mơ tặng ok này link từ bốn link sầm nạp dễ kì you fun awesome
Nhưng mà school phone ở xăm khăn nữ. Còn bây giờ hiện phone family ấy á. School đó nè. Chẳng phone ở xăm nó cứ chìa bật đông này website để việc tục icon ở dân dùng tập ra. Icon cứ chia sẻ nha đầm nang xây mùi ở mà thê home, home page. Chẳng kia đã hụt tiền. Chẳng là icon. Chẳng viên link tài can phone ở xăm xe. Tại sao tại vì integrate cho mỗi phone awesome vô mặt nạng cho website bằng việc. Chân dân link ở đằng 2300 bài trở link tới căn phone awesome ấy nhà thì để link ta nâng các bạn này. Bây giờ ai phở thiệt ái hay phở client ấy nhà tới vì trên phone awesome ở dân. Ở link tiếp tế cứ link link ngay kì bootstrap. Thủ viên vô bao bootstrap đá. Sai bao viết sử dụng bootstrap còn hai viết customize thì lớn. Vì link tới căn pha bootstrap 2, vì link tới căn âm tì đã chỉ pha viết customize thầm mây, ban sai thầm mây ở dân phở. Mười dân mơ tới mình lại cái nạn không bị bootstrap mình tịnh nè. Chắc là nó là pha viết customize nè. Toán đấy nè. Chắc ở pha bao viết mình bay năng là bay phở à, âm tì năng bán. Ta. Chắc âm tì bao dân dân chạp đàm liên bàn hỏi là vậy để dân thở ca tiếp dân tập thở cầm phôn lên bằng viên chân cầm phôn lên nhóm chọn bàn ok ông mà thay nhóm chọn bàn khát chọn chân dân mở mơ khát bao viên tại vì mình khát ấy khác lại bị bụt sạp như mạch này chân khát bao viên ấy chỉ basic example khát. Nhưng trong bàn khát và bàn nâng dương ở copy code đi mà. Click copy mà. Anh ấy cắt về vào phần. Free đấy. Hay copy mà. Đó. Chắc anh ấy tệ tôn mùi cascading khát. Bàn tay vì ở free ấy dương ấy. Vì đã âm đi pro một phút nâng. Vì đã pro chân hai hụt. Hụt anh ấy hai cứ vì lộ anh. To thì dân tính tập dân ai phở nặng bàn. Ta vì đại code ảo. Bởi dân trong đấm dân copy ở code pro nặng mớ. Code lành nặng mớ. Ta bàn style nặng ọt. Vì đại code ai vì lẽ code thì. Còn ta. Hạt ấy vì tục mở lụa dân. Để xa tại file dân link của bài xì để ân. Vì ai xì để ân mà nhớ. Vì nó khóa style nặng. Khóa style xin là pro hôn nặng nặng. Chân to thì dân miên. File pro tập dân ai phở nặng bàn tập dân ai phở à khát nhìn mặt bàn chẳng dọa miên là thêm ai phở à bởi dân trong phở quay xe sai luôn anh thèm bằng tay dân khơi nhóm nha file âm đi pro nó không có rụt ấy mình mang mời chẳng file nó cứ chỉ file đầy nhóm crack máu nhóm tụi máu. Chẳng dừng ai phở pro hôm phôn lên bàn. Dừng ấp tên nhỉ. Còn chẳng dừng xa phở basic hôm phôn lên sân. Chẳng đó dừng chế phở ở hai chẳng dừng phở pro bên. Còn chẳng dừng copy card về bộ phịch nhanh máu. Vô mặt ba chỗ đi ba dừng chẳng là biếp hợp với ớt khâu bị bút xe với nó cần sao bao viết miền container miền rô miền khôn ông DSM ấy được nghe thằng ông chẳng nhầm ớt tập ở hàng hai ớ kịp viết miền phẩm án ấy phẩm án thế này phù kịp bao viết cứ dọc tam dễ tới rule bao viết follow tam bút xe còn thật style bao viết cứ viết khóa xong mai và tham thì còn này chẳng nhầm bà ca là container được nghe miền khá rõ hay miền khô là anh chẳng màu khá khô, miền phẩm án anh ấy khô xong là screen tui bằng phớt bây screen tui bằng phớt trong màn khác ta muối thì nhận ra đập bì ở bây screen tui s ấm có đạ thấm đập bì đây đó screen medium âm tí. Thời chân chân pì chân nhạc đạn phần mùi chai hát này chai thật lạnh chai thật lòng chai ấy
Chắc bạn ở nữ. Ở bên screen lá nhâm cho bạn buồn chân những đại lệch của mình. Phần XR XR nhắm trong bàn phần mùi đã lấy mà đã lấy phần hình chắc nhạc bàn đó hay nhắm khát khát châu nhắm khát khát bánh châu lắm đấy hình nhắm clean code dương tiện má. Chắc nhầm lên như thế đó, nhầm copy tha thân mạch bàn khát dương expand vi lăng lơ mà khả lại vi lăng lơ hay tha copy tha mà. Chắc nhầm miền pearl khát tỏ dương chập nam ran mơ tới nhí khát bao dương miền pearl. Chúng ta sẽ đưa máu vì cho tâm năng. Thì sai cái screen bao nhóm vì áp cho ở đi hề. Áp cho cái mơ lại bao nhiêu mình. Về screen thông nhưng chẳng buồn. Thầy vì cho thầm. Thầm screen thông. Chúng ta sẽ áp cho lại của screen nhóm. Về lại stand ta thầm quan. Quan tịch tua vậy. Chắc ban ban ở khát phở màu được kìa. Hay thẳng thân đó, vì ấp tranh full là dương mơ tại ní sao kem kem chờ nè. Chắc dương trăng phở full, phở kế thẳng thân nơi dương. Mình đang ở kết tập bụt xe bệnh, nhờ ngày. Chắc nhìn ban bệnh, bệnh screen. Anh đi margin default lên, bạch chứ nhỏ lên. Margin default bọc ra sở thời thầm nghiêm nè. Chúng mới có cho nó tay up khóc nha, đôi khi nha hoàn ha. Tờ rô linh xì đã ấm sẵn, chúng hiện là bốn cứ tờ rô linh. Pha thì ác, hay có pha đây nè, để đi thật cho thầy. Vì ao dơ hay mấy.
ឥឡូវយើងសាកបិទ file នេះមួយវាចេញរូបរាងមិនបិទ file MD1ដល់កដែរពិសារនេះ bootstrap វាក៏មានដំណងដែរអញ្ចឹងបិទអត់មានបញ្ហាអីតែកន្លែងខ្លះដែលវាមានលើ bootstrap គឺវាចាប់ default bootstrap យកដោយសារអីគេខ្លះរបស់វាដូចទៅនឹង bootstrap អញ្ចឹងLink ấy kìa CDN mến À Ní mến Anh đánh dương cho sơi mắt âm đi CDN Âm đi CDN nó bị ai chạy Âm đi CDN Bị ai bằng này chẳng click là lên lắm á Bị ai Chơi update chơi ở website lại về final chơi design sáng sáng lắm cùng coi CCS luôn anh đăng tạo sáng đây trên cái miền đó thở xuống lại thở tay ឥឡូវយើងសាកមកប្រើ carousel របស់វា slide ចូល component ណា carousel តោះយើងសើចមកវាលាក់ក្នុង component របស់វាទេ carousel
Carousel 3D ឯណាណៃនេះសតតេញហើយអញ្ចឹងយើងប្រើ free សិននេះ slide show របស់វានេះរូបរាងរបស់វាអត់ខុសពី bootstrap អីហ្មងដែរទេតែវាមាន animation រៀងខុសគ្នាបន្តិច bootstrap យើង animation ធម្មតាក៏មាន fade ចឹងដែរ animation របស់វាអានេះលក់ឡាយនេះលក់តោះឥឡូវយើងយកធ្វើអានេះមកកូពីស្ឡាយយើងដាក់ចូលអឺឡាយនេះខមមិនមកខារ៉ូសែលបើយើងអត់លីងតើ JF វាឥឡូវយើងមកមើលមើលវាស្គាល់ animation ហ្នឹងស្គាល់លីងអត់មាន animation file ទេសារគេយើងអត់លីងទៅកាន់ file JF វាមួយទៀតអញ្ចឹងយើងទៅរកសិនមកទៅរក file របស់វាសិនមកខ្ញុំប្រើ version 10អញ្ចឹងយើងយក JavaScript version 10ណាពីណាហើយយើងមកដាក់នៅក្រុមគេបំផុតនៅក្នុង body ដែរតែនៅផ្នែកខាងក្រុមតោះមើលលទ្ធផលយើងវិញស្នាយយើងដាក់ហើយយើង animation ដាក់ដល់ធម្មតាអានេះវាជាប់គ្នាអញ្ចឹងយើងដាក់ margin ណាអីមកធ្វើម៉េចកែ margin អាហ្នឹងបានទៅកែកន្លែងណាយើងធ្វើមើល slide យើងវិញធ្វើម៉េចឲ្យវាមាន margin ដាក់នៅក្នុងណាក្នុង class នេះឬក៏ក្នុង class ណាយើងមើលមកចេះកែអត់ចង់ដាក់ margin អញ្ចឹងកែមកទៅតោះឥឡូវកែ margin នេះខ្ញុំបន្តិចហ៊ានកែរបស់គេមើលតែមិនអត់មានកម្លាតពីខាតនេះសំអាយនៅជាប់គ្នាទៅដាច់ចឹងជាតិអានឡាញនេះយើងគិតមើល
như copy CSS lại nè. CSS nó nằm để đặt file JavaScript. Rồi khởi nhá. Chẳng à lỡ dân mang cho phở slide cho ai vậy à lỡ dân mà mơ vì miền nào ba đôi bụt step ạ chúng ở nào bà nắng cứ phía trơn thật kè website mùi mùi tại ọt miền nào ba chẳng dân tờ rộ nào ba sẵn dân xoay mau lươn chiềng dân squash mà không phân á dân xoay mà nào ba miền trơn bật phết nào ba miền nào bà là sai ra sai chọn tiệt tỏ lỡ dương mà mơ là ní
này mình miền sa chẳng á. À, lâu nhưng cho bị lâu và nhận lớp khoảng 3 tí. Nên em cho Anna 3 B xịt nhé. Copy mà. Sẽ đi anh chỉ mua nặng bột xếp dần này. Chứ nhìn đặt bị lớn nhưng comment mà xua rõ cầu. Thế để dân họ ấy tới dân xua sợi. Nào bán. Sao. Ấn. Nào bán. Học khai nó bán nào bán. Này bán mà bán. Chắc nào bán bọc kế có bình miễn đối. Một sạp chẳng hai hộp hiệp bọc kế responsive tàm và ruộng tàm đầy mà anh hai hộp thống nơi con nên nâng anh ạ tàm chúng dân mình chẳng ngào thay kê phở ấy kết là hộp hiệp nâng nị dân mà mơ khá hộp hiệp kế kê phở display block chắc display block hộp hiệp viên nâng máu phu lấy máu tàm đều bọc viên nâng và tốt máu tiết kê phở W mà rồi nhé chắc W mà rồi nâng nên ha cứ viết mà rồi phía rồi chắc bà skin thấm và bàn ác cứ viết thẹt màu bình skin bàn ác có thấm phần hàng này chắc đọc dù mà rồi nâng viên này chẳng viết mà rồi phía rồi mẹn viết mà rồi thích xe lên lại nè chắc dân bà địch bà rùm rừng nâng bà địch bà rùm tạm này chắc viết thua ai rục hiệp bao dưỡng responsive tạm hai ạc thôi rục riêng tiệt cứ viết bà địch bà rùm tạm chẳng này. Lấy dân man man nhu hai dân man khát mà phở chắc là khăn ông đi vì miền phụ thơ tiệt ở lấy dân mà mơ phụ thơ free bao vi mà miền dạy khăn này của lực món ở bộ xa bạc miền này ở lấy dân mà mơ xoay phụ thơ vi miền này thầy phụ thơ bao viết miên mau sẹp xùa tiệt vi chạy bay khả lòng ao sẹp nơi hàng khó miên thì chạy copy ra ấy tiệt anh đi bút sẹp phụ thơ thơ mà đá anh đi miên bốn bốn section anh đi miên tí vì dân trọng an tí dân dọc tí mà ai dân dọc nâng bạn ha ok miên bốn miên tí dân trọng an thầm thầm phèm đo tập phèm ấp chạy chạy luôn ai nhé chắc dương mơ phòng cái chạy chẳng mệt nhỉ là biết cái chạy đi chạy dây thôi mà nay được dương chừng mình dương chọn đô khả lắm đô rụt riết chạy luôn ai dương chạy chạy với thời lệ thời kết hai mà non nắng miên thầm đọc pi trong ăn phẩm án chạy luôn ai hai kha âm pi ní cứ không cho thay ai kể mai chín bật thầm đôi chỉ mỗi bút xe như anh chẳng âm bí âm ó và âm thầm đá cứ mà chín tầng ọt tầng la tầng rai tầng khọp ta bởi dân chạy âm ở âm ó mà chín là âm ó mà chín rai hai icon thấy cứ dân thở đôi kia thở khla ao thẹt ái hay khla ai chẳng mà phù ai kì dân bà chăm tờ link for nó sao mấy tiết đi thì ai hàng lớn miên hao vậy thì ai mạnh nhân ấy ok lấy những trong man phụ thơ ở đại miên bảy hồ chia từ tới cái phở bảy dọ bảy nhưng mà copy một đàn chắc dân tập hát khổng kê của phụ thơ đăng thành ở khổ mà tái dân đại không container chắc nhưng tục là điều môi máu phụ điều điều môi này cứ làm này hình thành đấy chắc nhưng đại má ở footer ấn footer đã về cho một lần nâng má lại thang gì mà nhưng mà là tập hợp bao nhiêu footer bao nhiêu nguyên phần này mà
อันนี้วิจัยมาฟูเธอร์คันเทอร์นี่วิจัย50มี5วิจัยประมวยบาดได้ตอนนี้นะซอลซอลประมวยนั่นไงซอลประมวยเด็ดให้ทางเขานี่ยกฟูจังยังมาเมื่อก็แก้สั่งแก้เพื่ออย่างใหม่บะยังจังก็ปีแก้ยังมาเมื่อเติมอันนี้ปลอกก็ปีไรวิ้ววิได้แก้ฟูเธอร์ก็ปีไรจังสไนบักเกมีแซมอันนี้กริดบอยเยอะคอลอมดีใบจังวิโยใบใบตีนยำใหญ่ไหมจังวิโยใบใบปีใหม่นี้เทคใบใบแล้วขนมใบนั้นวิมีนวิมีนประมาณเด็ดวิมีนประมวยขนาดตอนนี้ประมวยขนาดใบใบไอ้ครั้งนั้นมีนมาเราเด็ดนี่ประมวยหันนี่ใบใบนี่คือเพอร์เอชออกัสนี่เอชออเวมาเคลียร์อะไรนี่ให้อาของเกมพอดนี้วีวิธีการให้ไปเลยยังแบบนี้ห้อยไงวิธีการ H O W มาร้อยให้จังวิธีทัวร์อันนี้แหละมาของเพื่อนไงจังยังเห็นเมื่อก่อนเก็บพร้อมเก็บทัวร์อย่างไม่สวยง่ายถอยยังใช่ชั้นไหนชั้นไหนเพื่อนไงมาทำก็ปีแพ้เอาไปกับบ้านแต่ไว้ได้กับบ้านซื้อข้อสมัยแทนเพื่อนไงจังอดีมีต่างอ้อมต่างฟูเธอร์กับมีนเอาเยื่อติดให้จังกายปอฟูเธอร์กายมาใกล้หลายแน่มีหลายน้อยกายอัดปัดมีนเต้เซทางลงไอ้ใจเนี่ยคีย์เวิร์ดเป็นโลว์จังบ้านจีอ่ะกันไหนเนื้อไงจีกันไหนโดปอมาเยอะแล้วยังโดไลเป็นโลว์บ้านอ่ะเมื่อสั้นเบียร์มินคลังหนังอ่ะได้จังตายังหลบคลังนั้นให้จะเซทไทม์ให้ฮาร์มอลกลุ่มเองเฮ้ยแล้วยังสะกายเมื่อบานอ่ะได้อะไรบ้างจะมาดูเรสกวาดเมื่อปอนแอมเซนติดกรีนยิ่งสกอร์ไม่ไล่ไปรู้ว่าสกอร์ปีเปียสกอร์ไหมแพรวิสออฟวันนะอ
นี่ยพี่สปอตบปุ่บแบกกระดานได้แบกกระดานได้แบกกระดานแปรมารีดักบางอาจจะปุ่บปวดพี่สกอร์อะไรจีเรดสกอร์อะไรโผล่คลังนะครับเรียนแล้วยิ่งสร้างดังแฮปัวไลฟ์ไปรู้นะยิ่งอาจจะแทนบางอ่ะยิ่งเตอร์เหลือเว้นยิ่งเตอร์เซสตายเซสตายมั้ยดอทดอทไลฟ์ไปรู้คลาสยิ่งเหมือนวีจีแบ็คกราวด์คอลเลอร์ไลฟ์ไปรู้เนี่ยยิ่งคอสตอมไทม์บานคลานังอัดมีนยิ่งไทม์บานถูกใบดีหรับเพอร์เวียดมีนกระดับจังยิ่งไทม์มั้งจะใช้คลานโดนอันยังหาเพอร์มาจังบานไอคลานยิ่งหาเพอร์นี้พีทีนั่งมาไปปีไอเกดังอัดคลานบ่าวเวียสนับไอเกเฮดดิ้งท็อปนั่นจึงปอไลไปรู้อัดซีมวยปอสระสระยังเหลือแต่ยังโดปองตึ้งจึงดังกรีนโปไอ้ดักแทนโปรคนไอ้เนาะเกจะล้างเพลงไหมมันดักตัดเพลงแล้วเขาดักเกินย่อมไหมโอ้
bán website mua ấy. Tại là dân mà mơ pay sign in register bao viên mơ viên miên ao dân xem xe bằng thua. Bây thơ website dân thật ca phở nằm. Phở, search form á. Form validation. Còn hình search form. Form miên trần bộ phép. Ở đây dân tên má. Bia validate ở đây dân bên khoảng tên là vậy. Hay là này vẫn. Để bia validate ai. Nè đây khoảng bia bên khoảng như này. Trong bia xuống. Tại này vì ớt responsive ớt thở nhỉ. Mình chân nhìn nhảy. Chân lại xa vì miên ấy thì mơ phong miên ở ni phòng chân dân bạn mơ nè. Tại xa bên nhầm extend đó vì tụi bao dân ớt ai gì. Chân bạc bằng vì á. Chân bây dân trong thở nhưng mà copy lại nâng mà phụ form mà để đây nâng ấy. Để tôi mới sign in sign up ấy nó cứ nâng nâng form nâng này. Mình tôi search sign in sign up ấy admin này. Tôi dùng search form à. Mình form chờn tập hết. Mình model form, mình hẳn tag, mình sẽ cái model style. Preview. Xuất xoa bột tông. Bây giờ mà mơ Google Map về mơ mình đây khá. Vì ai phở ấy khá cô còn mẹp. Nì, cô còn mẹp vì miên màu xẹp. Lâu dân zoom, zoom in, zoom out. Nì, mẹp style bạp xế. Vì miên style là nì. Ờ, để to mùi mẹp nâng bởi dân cho nó nông website Google Map của bạn này hoàn ha. Vì ban tạp default chạy. Ban tạp default hàng lớn. Và ní admin này được chữ admin này. Ở lớn nhóm xa cho Google Map bây giờ mới hay nhóm copy bé code màu. Chân chẳng đăng thang Google Map nó viên vào bài A-Cloud dưới hay âm lý because of my time kì lớn dần mạch. Chân cho Google Map mà. Mà thay dân search location bao dường của đấy sau về cho đi center để bị pin ai nữa nóng và to mà tiếp dân châu lại cái lại menu hàng quay nhí dân hồ mơ in bed câu bao vì để dân do xé o in bed mẹp lại nắng ấy dân châu menu hàng quay riêng mà nhỉ. Về dân search map hả, dân mình menu hàng xoáy, dân vô xé, rưu có embed map, copy mà. Cái này ní, cái này ní ban link, cái này ní embed map mà. Nghĩa bị ban được riêng chạy. Mì tự nhiên, copy thêm ơn mà. Dân vô một ha, là lại nè. Mà tha nhân chọn đạn là cái nông footer bỏ dưỡng. Ông đi vào mùi nhí, nhưng chừng đua đây là ní ta chỉ mẹp dần rồi. Dân mơ má. Chân mạch má dân của ruộng mẹp dân tam năng tiện mà. Chân những ban mẹp nên đừng. Hay dân kẻ direction má. Vì má pointer ở HD dân này. Anh đang mẹp. Hay dân sẽ đây ai tam năng tiện nào. Hãy phía chân map nên kia đã nơi không thể cầm thạch ở. Cầm thạch màu tích tăng map bao giờ. Nâng
mẹ kìa nội dân trong ban mẹ mà bà hát nhận đăng theo bà hát mà chết à, anh nâng bà gồ gò mẹ bà ơi bà gồ gò mẹ bà ơi chắc ông đi vì ai dần mạch vậy bà ông đi vì mẹ nâu ở sọc kề chắc ta thì dân quay đi phê bà dân vậy quay đi phê bà dân vậy lại nhấn tay dân nâu ta copy vì gồ gò mẹ bà ta nhưng thật rồi link vì Google Map màu nếu không biết time style ai mà tích tế kèo thì nó bóc Google Map thật ngọt chẳng như tôi copy cái gò vì Google Map tới vì lươn chuyện vì miền màu sẽ 300 tầng quay nhịn được ẩm đi sợi location màu giả thọt thế giả chơi phở bạn hang trong bạn hang mét ta tỏ tình lái sân via tình ai vậy vì free ai dương về nào ngon bộ đôi dương thở sở vinh via chẳng lấy bình ọt có bé môi nè ọt đa slide nè ọt đa slide tao tao dọc chồng mấy ọt con đa slide nè chồng nhẹ hàng khóm như thầm mẹ này kia là dọc bị xì để ấn chung bánh thuê kép màn ọt nè nè nhưng dọc xì ever sẵn tóc cho bà skip tiệt comment nào tôi bút sẹp chẳng bỏ admin JF phá vì admin score animation là ông đang hình admin score thì anh thấy tự do mà làm gì để ân đài nữa
ตาแล้วยังเจ้าเผอคำพูดนั้นคลาคลาให้จังคำพูดนั้นเซนยังใจแล้วยังไปให้ปีกาเผอไอคอนในขนมนี้วันจังไอคอนเกย์เผออย่างใหม่ดูก็เมียนอิทธิสายดับใบหายจังไอคอนนั่งวินาขนมขันทันตั้งแต่บ่อยยังอดดังนั่นอะไรเนี่ยที่ยังไอเซอร์ไอคอนมั้งโยกไอคอนเลยมั้งยังเซอร์ในขนมนั่งมั้งจังไอคอนนั่งเวียนเตียงเมาปีเฟลต์ฟอนออสซัมไอคอนได้ตีบัสเซนจียังจังแมนไอติดแทมยังไอโจฟอนออสซัมแบบไทม์มั้งโยมาเพิ่มมั้งจังเวียนเมียนประมาณนี้อะไรอุตหะแท้ยิมโยหกนิ่งมั้งยิมคลิกเลยนะยังมาเมินนะครั้งเลยยังไอก็ปีก็ได้ทีมอาร์นมาก็ปีนะจังไปให้ได้หลายงานออกมาท่าเริ่มเมนูหังเลยสวมเลยหยุดได้นะยังอัฐการลิงไอเจเต้ดีมอยดีมาหกไอคอนนั่นนี่การเถอไอคอนไอ้ยังจังบ้านไอ้บัสเซนจะยังสกอตโดแต่ชั่วโมงคลาดไปมาไอ้ยังแชมท่า user มีหก user นี่มาไอ้เก่งดอกมีหกนี่มาจังยังโดโดโผล่ไอ้มาตายคลาดบ้าวิ่งนั้นในคลิปเด็ดแดงยังโฟมจังโฟมบ้านหกนี่มาจังอ่ะคลังนี่มาไปปิดฮะฟอนต์ awesome F A S นี่ให้ต่อมาวิ่งเพิ่มคีย์เวิร์ดแฟร์จีพีเฟสให้ชั่วชั่วไอคอนนั่นหนึ่งจังบะฮะข้อของวิ่งสควอตถูกนั่นหนึ่งจังการเพิ่มไอคอนนั่นหนึ่งมีแต่ปันนังอีอัพเทอร์แค่แต่เราลิงก์หัวไอเดียได้โพลิงก์มีเนอร์ไปเลยให้แสนลิงก์ฟอนต์ awesome วิ่งนี้ตอนท้ายยังแล้วนั้นยังแต่รอฟอนปีเว็บไซต์บางวิ่งยังแบนฟอนอัลฟาดอทเจแอร์เฮ้ยแต่อะไรนี้วิ่งนั่นเพิร์สไตล์จ้างไลน์เวียดตอนโดนน้ำปัดปีมุนก็วิ่งประมาณไออัลฟาเล็กน้อยแต่แล้ววิ่งดิฟายยังเป็นอีเมลให้มันยังโยเผื่อมาวิ่งเห็นคลายติดปุ๋ยจังแบนดูสั่งดึกมุนอัพจังแบนชงเป็นยี่เต้โยโยเผื่อมาสลายฉันนั่งการเผอไอคอนฉันเผอเมาส์ยังเผอคลิกคลาดอันมั้งบ้าบุษบ้าเตวิออดอินเดเกรตมวยเนี่ยนายฉันยังจังเผอฟอนออซัมด้วยกับเผอไอเซนเธอทำลิงก์สันลิงก์ที่การฟ้าเกสันจำโยหายเผอตามผมเผอบางด้วยขี้เอาโดยอัมดีไหมอัมดีอินเดเกรตมวยบูเซ่พองมวยฟอนออสซัมพองจังขอตัดตัวลิงยี่ต้นนั่นตัดลิงตัดได้ในความแห่งวิ่งหายเยอะหายเสียงอ
Phục thăm em. Ok. Cái năm lời tiệt. Thì mới tiết ở màu đỏ nông bụt xẹp giấc miên màu đỏ bán thầy học áp màu chắc là lớn nhưng mà bà hàng pin màu đỏ mùi đá vô màu đỏ phỏ nè lãng kia ní dân bạc máu miên màu đỏ này lệ áo anh ấy miên chờ tiết utility miên ở lại nhân bài hành thì miên embed miên anh ấy tiện tông cho mọi những ca show video nè à lại embed lại nhân bài hành embed sân trăm bài hành màu đỏ của viên miên chờ nè nhân bài hành nhật ao hay đang châu mơ luôn anh ấy video miên ao sẹp tiện viên miên style display giống mạch cho ta viên miên mạch anh ấy video editor anh ấy cái hai video editor thì anh ấy video miền cái ai paris bán cầm nọt setting resolution này chẳng má anh ấy xe chạy chẳng má anh ấy cái hai embed họ mới tiệt vì miền border đi border cái gì cái ấy nhưng mà đang mời đây này nhìn như tại tông mũi border đây thế mới skin tiếp đầu cái form này anh đi cái behind the screen tiếp đầu hiện cả này vẫn chưa skin tiếp đầu nếu để tông mỗi ca là này bao dướng mọi lúc kia bao nhớ đã bị ắt sơ khi âm đi có bia ở lâu ơi dương nên là phi lệ một bia này chào phi lệ đang để tông mỗi dân thơ website dân show chia bài đặt bao bia lên website nhớ hay dân click lên link ảnh nâng lên website dân tới nhưng ban lỗi thơ nắng tẹo tông mùi hưởng hồ lôi thơ website hồ lôi thơ blog hồ lôi gì đấy Amazon có đôi kia đấy mà theo dân thơ website dân hay show và đặt bao Amazon trong bữa sinh chiều user nó nông website dân hay click lên và đặt Amazon nữa
វានឹងផ្អែកទៅរក website Amazon អញ្ចឹងពេល user click យើងបានលុយហើយ Amazon វាចែកភាគរយឲ្យយើងគាត់តែ user click ហ្នឹងអត់មានត្រូវទៅអត់គិតថាតេញឬមិនតេញឲ្យតែ user click លើ link ហ្នឹងណាស់ហ្នឹងក៏យើងត្រូវយល់ដឹងដែរមែនថាយើងរៀនបានដល់រៀនណាខ្លាញ់ហ្នឹងគេរបៀបផលលុយចូល website តោះឥឡូវចូលមកដល់ណាមកដល់ផងនេះយើងចូលហាងខ្រមណាខ្រមតែបងហ្នឹងវាមានមកដល់ចូលមកដល់ផងណាដល់ពេលខ្ញុំឡាញ់មកដល់ហ្នឹងវា pop up មកឯកន្លែងនេះចុចមកវាមានអញ្ចឹងមកតោះឥឡូវខ្ញុំយកអានេះមួយ copy មកហើយខ្ញុំផាសនៅក្រុម game pod ស្រួលមើលអញ្ចឹងមកដល់ហ្នឹងយើងមានការប្រើនៅពេលណាយើងដឹងអត់តែខ្លះដៃយើងចង់ឲ្យ user បញ្ចូលតំណៃក្នុង website របស់យើងឧទាហរណ៍យើងធ្វើ admin page សម្រាប់ control article អញ្ចឹងបើគាត់ជិះមានកន្លែងឲ្យគាត់ input តំណៃអញ្ចឹងគាត់ចុចប៊ូតុងនឹងមក pop up បញ្ចូលមិនចាំបាច់ទៅ page ផ្សេងខ្ញុំបោះហត់ទេអានេះជំនួសឲ្យការទៅ page ផ្សេងមួយទៀតអញ្ចឹងគាត់បញ្ចូលអីនៅនឹងមកនេះឃើញអានេះវាមានស្រាប់ហីមានរត់ឡើងទៅលើស្រាប់ទៀត style បើយើងបញ្ចូលខុសវាប្រាប់ទៀតរងអីគេយកអ៊ីមែលរងវាសាយគេវាអត់ខុសថាអ៊ីមែលហើយណាស្មៃអញ្ចឹងវាថាត្រូវវិញតែស្អាតតែវាត្រូវ standard ត្រូវមានសញ្ញា add ពីខ້ອຍអីចាប់ចិច្ចវា validate ឲ្យយើងស្អាតទៀតយើងអត់តែអង្គុយហត់ validate ទេ send មកបើយើង send ហើយយើង handle ការចុច send ហ្នឹងទៅណាទៀតទៅខ្លុំ model វិញទៅឥឡូវពេលខ្លុំ model ខ្ញុំចុច send ហ្នឹងខ្ញុំឲ្យខ្លុំ model អញ្ចឹងតើមើលកែ send model របស់យើងនៅកន្លែងនេះឥឡូវនេះប៊ូតុងនេះទេយើងទៅរកមើលកន្លែងប៊ូតុង send របស់វានេះនេះប៊ូតុង send អញ្ចឹងខ្ញុំប្រើdata dismiss មកយក dismiss បានអត់មកបង data dismiss មកដល់នេះយើងប្រើហ្នឹងយើងប្រើ data dismiss មកដល់ចុចមកវា dismissតែនឹង handle ខ្លួនឯងពេលដែលយើងរៀនដល់ JavaScript jQuery យើងនឹងខ្ញុំនឹងបរៀនពេលដែលយើងចុចឲ្យ handle ទៅណាទៀតតែនេះយើងប្រើបោះវាសិនយើងចង់ dismiss យើងប្រើហ្នឹងមកពេលយើងបាញ់វា validate ឲ្យយើងស្រាប់ទៀតមកតតមួយ MD បោះ bootstrap ក៏មានដែរប៉ុន្តែវាអត់ធ្វើស្អាតហើយអត់មាន validate អីអញ្ចឹងច្រើនអញ្ចឹងមានតែសូមកតែបន្តិចអាហ្នឹងតាក់ទងមួយ model form តោះឥឡូវសាកដាក់ model ហ្នឹងមើលសូម model ហ្នឹងហើយ handle dismiss ដូចខ្ញុំមិញហ្នឹងមក handle ឡើងណា handle លើប៊ូតុង send មានឆើទៀតដែលយើងអត់ផ្ដល់ដល់ចឹងអត់ទៅរបស់អេបញ្ហាអត់បានទេចឹងយើងមានពេលទំនេរមួយមើលមួយគឺមានអត់ខ្លាំងនេះជាប្រការអាចតែលើយើងជួយអាន instruction document តែឯងមួយនឹងមិនថាយើងចង់ចេះអត់ទេពេលយើងអត់មើល instruction មកយើងចេះអត់ទេ
ai cho mày hiện thay á, ta ăn mà hiện ăn toàn. Lấy nhôm lên và hai anh ấy tia đấy nhôm cho ở ca thở pro cầm phun năm mình chứ nhôm từ đó pha ni sân nhôm từ download sẵn nên nhôm download đây má. Rồi hôm phôn năm năm này chắc dân mà mơ sân thương nâng miên sẽ nha. Như vì miên chọn miên CF, phôn, image, JF hay này. Chắc dân ở mà mơ sân ở đây thì dân thờ phở thì thờ hiện phở nắng. Nhưng mà bác pha in đạch đo đây thì mơ vi sân trong đăng hai viên thờ ca pha đây khác là bấy phở bàn. Chúng những bạn riêng mùi sạp lam với những mắt vẹn con người này tí. Trong việc thở ca phần o xa muối bụt sạp muối ông đi mùi hai mươi tiết thêm hai mươi tiết lơ pha dương mình mấy những dễ tha ông đi nắng vì lơ mùi xa ta vì khó xa mai thêm lỡ gặp rố vì thêm style mùi tiết chẳng dương ở tờ rô pha tên bảy. Còn đi link xì để ăn này, ăn miên pha này. Nhưng đáng này xì để ăn cứ đam đại thì thực thi được, ai thì thực thi ai hay tin nhờ. À ní cứ pha dân thờ rộng. Chẳng chẳng đăng thay viên nào lại ná xuống đây dân mơ director review. Cứ nói nóng phô đỡ xì à. Ní phô đỡ xì à. Hay do cái mảnh bụt xếp đọt miếng ông đi hai nắng tài dọc bay pha nắng máu ông đặt cổ bị mấy mấy ông đi thầm đấy ông đi đạn mìn đạn mìn giờ này vậy hay tay tay thầm đấy đi pha bao dướng xì ấy. Nên những bạc của chết bao nhóm, bạc của chết bao nhóm đây cả lại nhé. Phụ đỡ gì ấy. Hay những bạc ẩm đi xem của mai cho anh thích nhé. Ẩm đi gì ấy.
hay giọt bay pha nó vô nó đặt trong thì đã bán đấy đấy chắc là lấy nhóm ở toàn rô chị e nhóm rô cái chị e đang sẵn những đồ linh mà chắc là ní dược đồ skrip bao dương hàng lớn bật pin ní nhưng mà bật phần o sắm nên phổ phần o sắm có bên đâu thở này chắc dương lính tài can mấy vi linh tài can tài muốn nhưng mà lớn bột sáp nó bị lỡ sẵn CS DCS bột sáp tao mà tiết cứ phán âm đi mình được cái niềm âm đi tao mà sáng nơi kháng khổ chân trọng đăng tha viết qua rồi mình qua dân tà rô phở component pro sẵn phụ công là dân phở viết đập bay pra pro component chân nhâm tà rô khát mạnh là dân tha pro mạnh nắng pro bao dân đi trong ban ở Nearover chẳng mà mơ cô sẵn của cô bao nhớ vì miên ở anh ấy ở cascade binder nè anh ấy à tập bốn cái cô sản phẩm binder chẳng dương tờ rốt khác sản phẩm akata anh ấy nè rover chẳng copy thầm nâng má copy thầm điêu đi má mặt đa hàng khóm ở thấm nè nè việc bật ở dưới cái khan nè rồi vâng khan máu lấy nhóm khan ở đâu bị kéo cho không ai nhìn này trong mà mơ là tập hoa dưới quá bàn tay viết thông này sao ấy giờ miếng khô lông đi ấy thầm thử chân dân nè à lỡ dân thì class hạt dân bình hạt dân nó thầm này nè bật ảnh này cháu thì class đói ảnh này bình nhưng bật ảnh lơ nữa mình chắc mang khát nè đâu vào nâng hợp hợp nè vì play tỷ ấy thoảng mà đá bà xin chị ọt qua lá à khát ní vì nó bênh nhảy hụt ní nó bênh mà nó hụt nó kẹ cả đá hay nó phật bị lời chăng lãnh pro à, mỗi tiệt pro lãnh á đây hiền của bạn thơ mà tha hôm mới làm xin họ khai rồi xa bao giờ ta kẹt được biệt quan mới chị em trăm bột tròn lấy nhưng mà mới trăm bột tròn bên với miếng pro ạ tại pro về access and ta học ấy hẳn đi viết score này của bà sơn chỉ thoa mà đá lấy những bật bật fan môi chào bật fan style môi chào
score tiệt à? Score tiệt. Lấy dân bật thằng off với không kẹt qua mười thằng on ní. Như ba pin đi mà vậy score on. Việc khác đi mà quên vậy nhỉ? Bà pro vi mà ở bên nhỉ? Chẳng ở rồi pro của phone nên thằng on dân phờ ba thằng on này. Chân dân trong ban style ban mắt dạng nào. Phần tay mùi tiệt. Tiệt to mùi khá rồi xe lấy to thì dấu pro chê ai màu này. Chân pro chê ai dưỡng. Nhưng mới miên miên phô đỡ pro chê ai màu này. Vô mà đạ màu. Nước nông chê ai. Miên sẽ khá. Chân dô mà. Chân đăng thay miên sẽ khá dân thờ mà mơ nông đi tiệt rồi. Nhiệm thang khổ mới biết thời ca pha của mán. Chùm nuốn buồn. Chẳng ta rõ link pha năng mà. Chẳng mang à carousel nè, đại miên animation 3D ấy ná. Vô mà. Ta ở lời dân sạc ta link mà. Nhưng ở bà hàng kia đây, nhưng bà hàng ta link gì ai hái. Nhưng ta rõ pha năng lùng anh link lùng anh. Ta. Chẳng ở sao bê cái lãng máu. Dơ hiện thờ à animation nè, đại viên lũ á, pro á. Hay link ở bản đi phòng thì giả đọc link up score thì hay đô link với màu link chứ xì để ấn miên này và tay không thở xì để ấn tiền thở nào nào miên chơi quả lý phong thơ buộc xếp hay nâng âm tiền buôn pha này ở lớn chúng hiên là bốn cư dân ta link xì để ăn ở xì action nì xì ai dân bay nhỉ link xì action trăm link chắc bây giờ thì mình chẳng hãy lên thử ngay internet anh kia đấy. DJ.
Thank you.
Mà nhá, nếu dân thở bàn nữa, pro phòng nắng. Cho bộ slide bộ ấy bàn nữa. Thì áp trái link tiếp ấy, đoàn lại ca nâng ấy, cô ta chạy bàn cả lại link. Trên phụ đó, trên châu phụ đó giống mạch, đặt cho môi giống mạch. Cô ta chạy bàn thở ấy. Chà, bây giờ trong khả áp rô, ta tự copy áp rô. Thank you.
Trong bơ nông in đạch bằng viên mà trong viên mà cặp phân năng mạng. Nhiệt, nông in đạch bằng viên đám. Trẻ em miễn buồn, tờ rổ buồn năng mạng. Buồn pha nặng. Trẻ quả rít, hấp hấp, buồn xét, nâng, âm tì. Thank you.
Ông đi đặt khổng kế, ông đi chơi khổ rí thở nơi bị lừa kế hoặc thơ nơi tiếp bì. Anh ấy bà đặt khó xa chờ, khổ bị ạc đa nó tích mắt. Để ạc này, chị ạc đa bỏ. Thì đó là nó bia, qua là thời gian thay em ông ấy biết là nó ngọt bia này của bao nhiêu nhiên là chơi em hay chị ấy. Thay qua em ông ấy biết là bia này. Ta à, vì ở nâng, vì đã tha pro ở mình. Vì có đặt tế, bảo đặt tế, vì cho nó không add on. Cho add on đặt miên nè. À, bao nhiêu vô màu nó hạt miên là xâm đặt add on nè. Ta bảo vì đã tha thì pro hôm hôn đó là nâng đăng tới score mà rồi kia rồi. Mình slide mình. Nhi ai bà buộc đạn pro anh chết. Cô bà là lấy những sạng tay hẳn đứng sân mà. Nhi vì đạn tra vào script. Hay dân cho tra vào script viên má. Tại mà anh bụi dân tết được admin đạn pro nè mình. Admin tha via ở nông cạn này xe nhảy ạ score này. Order hóa hả mọi nhé. Popper. Đây nè, nãy nhắn đặt thử order viên mà. Đặt thử viên up score liền. Nè, anh đang viên bộ plug in đây nè. Nè, ông đi bộ sếp khá rồi xa sẽ đi plug in. Viên thử ca bộ plug in add on pha môi tiệt. Việc ao cái em lắm. Anh đang tỏ dương kênh ông lời. Tỏ tại đạn pro mà dương em vô bàn tay hả nóng tờ thả ca plug in bật thêm. Lấy dương tay hả thoa mà đa sân tay hả pro nóng bật đa người ta thôi. Thank you.
ចឹងបន្តពីចាប់អំពី bootset ហ្នឹងខ្ញុំមានការងារឲ្យយើងធ្វើមួយចាហ្នឹងជា homework មួយដែរអានេះខ្ញុំយកមកពី website របស់វាឯងប៉ុន្តែខ្ញុំសូមឲ្យពួកយើងធ្វើខ្លួនឯងតែធ្វើខ្លួនឯងអាច copy code ពីនេះមកបានប៉ុន្តែរបៀបចែក container ចែក code ចែក row ហ្នឹងធ្វើខ្លួនឯង component យកមកប្រើដូចប៊ូតុងដូចអីនេះមានស្រាប់ទេប៊ូតុងគេពុកភៀននេះក៏គេមានស្រាប់ហើយវីដេអូនេះក៏មានស្រាប់ icon អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់បាននេះគឺខ្ញុំចង់ឲ្យយើងចេះចែកខ្លួនឯងមើលថាឥឡូវចេញ3អញ្ចឹងធ្វើមិនអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលយើងដាក់ចែករោខុសៗគ្នាមកអានេះមាន2អញ្ចឹងរោហ្នឹងមាន call ហ្មងខល6 6ចឹងបាន2ចឹងនៅក្នុងនោះចែកមិនទៀតតាមលើយើងអមកដល់ហាងក្រុមចែកមករោថ្មីមាន3ចឹងបានមកចេះហៀងនេះមក4ចែកខលចឹងមកហើយនេះអត់នៅក្នុងរោទេគឺនៅក្រោមហើយបន្តមកដាក់វានៅកណ្ដាលហើយគេថេក center អរនេះផ្ដាច់គ្នាដោយ HR 1ហើយប៉ុណ្ណឹងមកចែកដូចគ្នានេះចែកហ្មង2តោះមកដាក់ icon ដាក់ margin ដាក់អីមិនស្រេចលើយើងធ្វើ padding ធ្វើខ្លះរបស់វាមកអំបាច់ចាំសរសេរខ្លួនឯងឯងកន្លែងខ្លះបើយើងហៅនឹកអត់ឃើញទេចាំសរសេរស្ដែងខ្លួនឯងបើធ្វើ margin ធ្វើ padding អីទេប្រើខ្លះរបស់វាអីគេខ្លះ M តំណាងឲ្យ margin T តំណាងឲ្យ paddingអាយតមក footer ចឹង footer យើងធ្វើមកអានេះជាប៊ូតុងធម្មតាទេតែប៊ូតុងមាន icon អានេះធម្មតាដែរជា icon ណាចឹង footer គេចឹងយើងធ្វើស្មោះត្រង់ខ្លួនឯងទៅហើយអា slide នេះក៏ធម្មតាដែរមាន animation នេះអានេះ video ទេគេយក video មកដាក់ទេឃើញមានចលនា videoi menu ធម្មតាទេ menu ដាក់ពណ៌ធម្មតាទេនេះដោយសារតែវានៅពីលើវីដេអូអ្នកស្ নাই សូវីដេអូហ្នឹងទៅវាចេញពណ៌អាស្រ័យទៅលើហ្នឹងបើមកពេលមកដល់ក្រុមដល់ពណ៌មកបើយើង copy គេខ្ញុំមើលដឹងដែររបៀប copy យើងមិនយើងទៅសេខ្លួនឯងវាមិនដូចគេទាំងស្រុងទេទាំងការចែក container ទាំងការចែក call ចែក row ហ្នឹងបើយើង follow ទៅតាម rule ឲ្យខ្ញុំបរៀន call md row អីហ្នឹងប្រកាសជាអត់ដូចគេខុសមានចំណុចខុសគ្នាអញ្ចឹងបាច់គិតថាអ្នកគ្រូមើលមិនដឹងមែនទេខ្ញុំមើលដឹងយើង copy ពីគេ download ពីគេមកទាំងដុលឲ្យខ្ញុំឬក៏យ៉ាងម៉េចខ្ញុំដឹងធ្វើខ្លួនឯងល្អជាងចែកខ្លួនឯង
ចេះនោះគឺបង្រឹងសមត្ថភាពរបស់យើងគឺចែកក្រេតតើតមួយការចែកក្រេតហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់តើតមួយ layout website មួយមួយបើយើងច្បាស់ layout ហើយយើង design មកស្រួលមើលស្អាតទៀតចឹងឃើញ web design បើយើងអត់ខ្វល់ពីអាហ្នឹងទេចាប់ហើយយើងចាំតែ copy ពីគេយើងអត់មាន idea ថា create ខ្លួនឯងចឹងឃើញធ្វើមកចាប់ផ្ដើមពីការធ្វើតាមគេយកមកបង្កើតជារបស់យើងសិនមានថាយើងមើលតាមគេប៉ុន្តែអត់ copy copy ពីគេយើងអង្គុយ design ឲ្យដូចគេសិនចាំឃើញកន្លែងណារៀងទៅឆ្នៃខ្លួនឯងឲ្យស្អាតលើសគេអូខេឃើញ web design មែនចេះ design ណាតោះតើយើងមាន idea create ខ្លួនឯងខ្ញុំមិនអាចទៅឲ្យ idea យើងទាំងអស់ទេអានេះគ្រាន់តែជា idea របស់ខ្ញុំយើងមានលើសខ្ញុំបថាបានហើយគ្រាន់តែខ្ញុំបង្ហាញ website ឬក៏ style អីដែរថ្មីថ្មីអញ្ចឹង MD ហ្នឹងក៏វាថ្មីដែរអញ្ចឹងខ្ញុំស្គាល់អីថ្មីថ្មីខ្ញុំបង្ហាញពួកយើងអស់ហើយពួកយើងមានអី research អីឃើញអីថ្មីយើងឃើញខ្លួនឯងហើយព្រោះអត់អាចមកប្រាប់ខ្ញុំអីអញ្ចឹងទេហើយមួយទៀតបើសិនជាពេលដែលយើងធ្វើ final project ខ្ញុំនិយាយទុកឲ្យហើយព្រោះពេលខ្លះខ្ញុំបរិញ្ញាដល់ jQuery ដល់ JavaScript អីខ្ញុំលែងនិយាយតាក់ទងមួយ style នឹងច្រើននេះយើងនិយាយតាក់ទងមួយ concept algorithm ដើម្បីទាញ data submit data បង្ហាញឲ្យ user មើលអញ្ចឹងពេលដែលយើងធ្វើយើងខ្ចូលទៅ save ខ្លួនឯងយើងទៅ download របស់គេមកប្រើមកតែយើងឆ្នៃខ្លួនឯងមកមាន template ច្រើនណាស់របស់ bootstrap យើង search មក freeBootstrap template មានមកកណ្ដោ website ដែលប្រហែលល្បីចូល update នឹងទេ free bootstrap template យើងសើចអញ្ចឹងក៏បានបើយើងដឹង website ហើយគឺ website bootsnip ហ្នឹងក៏វាប្រវាយមក form មក page មក page ហ្មងប្រហែលថាយើងចង់បាន page login យើង search នៅក្នុងហ្នឹងមកដាក់ login មកវាចេញ page login ឲ្យយើងអញ្ចឹងវាមានមក page មក page ហ្មងហើយមានច្រើនសឹងតារាប់ពាន់រាប់លាន page នេះឃើញទេនៅក្នុងនេះមានច្រើនយើងចង់បាន page ទី2មើលទៀតមកបន្តទៀតមកនេះ page វា free ណាយើងចូល click free download នេះមកឬក៏ view វិញអញ្ចឹងមក freeចឹងក្នុងនោះយើងអាច search មកអីគេ login តែយើងមិនធ្វើឥឡូវទេគ្រាន់ថាទុកសម្រាប់ធ្វើ final project យើងក្នុងករណីយើងខ្សិលទីសាខ្លួនឯងវិញ slow តិចនេះវាចាញ់ page login ឲ្យយើងហ្នឹងមានច្រើនបែបច្រើនឋានចូលមក free code ឲ្យទៀត click លើនឹងមកមិនខនឃើញបង្ហាញតែរូបទេមានទាំង code ឲ្យទៀតតោះនេះហើយយើងចេះរៀប folder ខ្លួនឯងមកកុំដាក់មកទៅពីណា folder អីធៀបមកដាក់តាម html folder css ដាក់តាម css មកកុំឲ្យដាក់មក file ហ្នឹងទាំង css ទាំង image ទាំងអីមកទាំងអស់ទាំង form ទាំងអីវាអត់អីទេចេញលទ្ធផលដូចគ្នាមិនដែរវាពិបាកមើលពេលខ្ញុំចូលមើលកូដយើងទៅមិនដឹងនៅណានៅណីខ្ញុំដើរហោមវិញជួនកាលពួកយើង link ខុសស្គាល់ពេលពួកយើង link ដល់ពេលខ្ញុំ clone មក link អត់ស្គាល់ខ្ញុំត្រូវកែបន្តិចតួចបើខ្ញុំគិតតែ link មកអត់រានមកអត់ចេញខ្ញុំដកបន្ទុកវាកើតព្រោះពួកយើងខំធ្វើអញ្ចឹងដាក់ឲ្យត្រូវ folder មកស្រួលខ្ញុំទៅរកកែ fix ឲ្យតិចតួចពេលរានមកនេះសិត page login ហើយយើងចង់បាន page អីទៀត page contact app ក៏វាមានដែរ search មកអាហ្នឹងក៏ជា idea មួយក្នុងការធ្វើ web page របស់យើងដែរ contact app ព្រោះពេលខ្លះយើងអត់ដឹងថា page contact app ហ្នឹងមានអីខ្លះឯងគួរតែដាក់អីខ្លះចុះនេះវាផ្ដល់ជា idea នេះអ្នកខ្លះគេដាក់ map ហើយមាន form សម្រាប់បញ្ចូលទិន្នន័យខ្លះអត់ទេមានកន្លែងបញ្ចូលហ្មងអ្នកខ្លះអត់ទេគេដាក់ឈ្មោះ team របស់គេមានស្អីខ្លះចឹងមក
គេនិយាយ description តិចមកគេដាក់រូប theme របស់គេហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ជា concept របស់យើងមួយដែរជួនកាលយើងមើលមានច្រើនអត់ដឹងមួយណាយើងមើលកន្លែងនេះបន្តិចនេះបន្តិចនេះបន្តិចអាចខំបានចូលគ្នាបង្កើតបានជា page របស់យើងមួយអាហ្នឹងរបៀប concept អ្នក design គឺគេគិតចឹងអត់ដែរមាន idea ថ្មីឯងយកពីរបស់គេមិនបន្តិចពីមួយជ្រុងមួយជ្រុងមួយជ្រុងទៅចូលគ្នា idea របស់យើងមួយប៉ុណ្ណាអត់ដូចណាគេប៉ុន្តែយើងយកពីរបស់គេទៅតែហ្នឹងចឹងហ្នឹង concept design អានេះ page នេះគេអត់ដាក់អីច្រើនទេគេដាក់ background theme របស់គេមកហើយមាន information តកតមួយព័ត៌មាន address អីហ្នឹងកាលណាអត់ស្អាតយើងមិនចាំយកព្រោះវា free អញ្ចឹង developer គាត់អាចដាក់ចូលឲ្យយើងនៅហ្នឹងបានតែកុំភ្លេចធ្វើអានេះមកបាទណាភ្លេចបោកមិនអីអានេះមួយទៀតណាទាំងស្អាតយើងរៀន JavaScript ចឹង JavaScript អត់សូវមាន homework ទេព្រោះ syntax ដងដងចឹងរៀងបើសិនជាអ្នកអត់ដែរមាន concept language សោះធៀងពិបាកតែបើយើងសិតតែឆ្នាំទី3ទី4ណោះហើយចឹងវាអត់ពិបាកចឹងសង្ឃឹមថាខ្ញុំបរិយាទៅវាធូរអត់សូវហត់ពួកជាបណ្ឌិតវិសាទខ្ញុំបរិយាទៅពួកគាត់ភាច្រើនគាត់អត់ដែរស្គាល់ហ្នឹងប្រកាសបដែរបលមិនខ្ចី function មិនថ្មីចាំងហ្មងចឹងខ្ញុំផ្ញើ link នេះឲ្យចឹងផ្ញើ link នឹងឲ្យទៅហើយយើងចូលមកមើលមកlink នឹងចូលមើលតាមនឹងមកមានចំណោទអីអត់ជាមួយ homework ហ្នឹងធ្វើមកណាអត់មានអត់ធ្វើឯងអត់ធ្វើអត់មានបន្ទុកដាក់ឲ្យឯងហើយអ្នកលេតអ្នកអីហ្នឹងសូមមេត្តាពលឿនផងកុំយូរពេកតោះអស់ហើយមានតែប៉ុណ្្នឹងមានចំណោទអីទៀតអត់មុនខ្ញុំបတ်អានេះមិនដែររៀន MD ផ្លែកអារម្មណ៍